Hola, ¿cómo están? Quiero mandar saludos a mis suscriptores. Perdón, es que aquí está mi amiga Vanessa. Es crack. Quiero mandar saludos a mis suscriptores. Vamos a decir 3 canciones yo y 3 canciones ella, sus canciones favoritas. Así que empezamos con ella. ¿Cuál es tu canción favorita? A ver, tú grábate. Ya me grabo. 4 chef, ¿dónde está? ¿Ya está? Pues Así, nada más para el play. te puse la bocinita. No se escucha. Espera. Quiero grábate. Yo no sé qué hacer, no sé con cuál quedarme. Todos ellos saben cocinarme, padre. Me nutren bien, ellos me dan de comer. Estoy enamorado de 4 chefs. Siempre me dan lo que ordeno en chinga. Me hacen lo que pido, hasta abren los domingos. Se acabó la canción, vamos a poner otra. ¿Cuál es? Dime otra canción. ¿Qué te gusta? No sé qué voy a hacer. Me toca a mí, pues. La mía es. Ay, aquí está bajito. Bueno. Lives. La mía se llama. No. ¿Cómo se llama? Es de. No, se cambia. Ay, no. Espérenme, a ver, ya la encontré. Ay, no, ya me perdí. ¡Ah! ¿Qué pasó? La apagaste. Muchito, ¿sabes qué? Gente cree que los californianos llevamos una vida de sueño, como en un mundo de fantasía. Como que aquí está haciendo mucho aire. Espera. ¿Cómo se llama? A ver, no sé bien la que me gusta. Ah. La mía es una de Rihanna. Ay, rápido. Espera. Ya está. Los domingos. Resulta que Un leer. Me vende en la calle, si no lo encuentro, me desespero. Él tiene la mejor. Y la mente entre mis palmas. Maybe this is what you came for. Lightning strikes every time she moves. And everybody's watching her, but she's looking at you. Y también otra que es. Dijo, papu, mira, ¿sabes qué? ¿Sabes qué? Ya digo. También es una que. ¿Cómo les puedo decir? ¿Cómo se llama? Bueno, la verdad es que mi cantante favorito sería mi hermano, porque me sé todas sus canciones. Y Maluma, pero Maluma por guapo. Y por gay. Otra de. Y pues vamos a hacer un video para el ratito. Ya sé que van a ser 3 y 3, pero fallo técnico. Y pues les quiero decir que escriban abajo retos. Quiero hacer retos. O que escriban preguntas. Que pregunten preguntas. O que se suban para arriba y se bajen para abajo. O que se caigan para el piso. Y pues, como les había dicho en otro video,
Ya terminamos. Pues. La frase de hoy es: sonríe ante las dificultades de la vida, no veas atrás que tus mismos miedos se equiparan. Así que ¿Esto es todo? Es por el momento. Vamos a hacer Va a haber ahorita una parte 2. una parte 2. Y pues terminamos con una serie. El sol.